bien la vitesse de perte, moi. Ouais, David. s'est arrêté comme si j'avais demandé d'arrêter. Ah, on va te mettre le masque. Si tu as 20 minutes, il faut qu'on fasse le... Je sais qu'à midi, il faut faire le budget. Ce que tu dois me donner, parce que moi, je dois l'envoyer à Sarah. Le principe, c'est ça, donc je te laisse ça. Oui, c'est ce que je veux dire. C'est ça, parce que là, c'est brillant. Vous voyez? Ils ont fait un tir. Mieux qu'on ait le laser, là. Parce que... C'est deux tubes. Des tubeurs et pratiquer avec le rondelle et le vidéo. Voilà, il y a une rondelle normalement, mais... Là, ça fait faire moins. Et il y a... Donc, tu décides de quoi ça va faire. C'est laquelle? De la porte ou du mur? Ça, c'est celle qui sont au milieu. D'accord. C'est une grande longueur. C'est les 945. Il oublie des choses. Non, là, elle a bugué, elle est remontée et elle m'a dit. Non, mais bon, tu peux grimper à ta tête. Non, Chaque fois, il y a une raison. c'est le code du logiciel, le logiciel qui produit ce commandement. C'est le logiciel qui te bug. Non, c'est pas encore, parce que des fois, ça fonctionne très bien et des fois, il perd le placement. Si tu veux, la machine continue. Lui, il y a eu le placement, ouais. mais le logiciel.
maîtriser le tout et lui faire faire le souvenir. Oui, mais à voir, si tu veux, après il va revenir, ça refera pareil. Alors, quand il va arriver, comme ça, il va finir là, le grand très droit là, et tu auras la petite entaille, et là aussi, là, il va passer sans s'arrêter. Donc là, je lui fais donc là, il y a maintenant, tout a disparu là. Et maintenant, je vais lui dire, bon, ben celui-là, tu l'as pas fait toi. J'arrive pas, tu me dis, t'as enterré l'autre fois. Non, mais moi, je me fais bien ça, c'est toi. Celui-là, tu l'as fait. Là, ça. Parce qu'après ça, les trucs, tu peux le faire toi-même. Si elle ne fait pas. Ah, le but, c'est qu'elle les fasse. Au moins, ils sont positionnés pile pareil. Donc, il y a pas de raison qu'il les fasse. Vous voyez là, il va faire ce trou là. Là, il n'y a plus de ce trou, c'est lui là. Il y a le trou. Ouais. Là, il faut le faire. Je ne sais pas s'il y a un bug sur ce trou. C'est peut-être elle est passée sur le petit. Non, à partir du moment où il est inscrit sur le dessin, il peut faire ça. Si elle ne fait pas, c'est qu'il y a quelque chose. Soit c'est le niveau du dessin qui a un bug, au niveau de la courbe ou quelque chose qui ne va pas. Je crois qu'il cherche des enveloppes. Voilà. Non, c'est pas bien, il y a une coille à faire. Donc s'il y a un coup, chaque fois il faut faire ça. Ah oui, oui, c'est sûr. De toute façon, tu verras la prochaine, si ça va te le faire. Peut-être que c'était la sphère. Parce qu'il y a une niveau plus difficile. Des fois, ça vient du plafond. Voilà. Des fois, ça vient du plafond. Des fois, ça crée des interférences au plafond. Et lui, là-bas, ça fait peur. Ben, ça peut arriver. Donc, la qualité du course aussi, c'est bien. Tu vas le changer, ça passe. J'ai fait marquer la même marque sur la première terre. Ah, tu vois, il est bien, hein, ça regarde, il faut faire des morceaux de coupe.